Now, let's not talk that with law yesterday. No, we talk am. We talk, abi? Yeah, we talk am. I did for yesterday. No, day for yesterday na Sunday. Ah, we talk am. Come like this thing every day now. Yeah, but person come remind me recently on top Twitter, on top WhatsApp, and on top Instagram. Say, we love you. Oh, really? I just see we love you. I say, oh, let me not forget am. So we love you. We love you. We love you. You're far too kind. You're far too. Chills, man. Man, what's up? Ah, you know what I'm saying? Okay, as usual, my name is Ogbolo. Agbala. Thank you. You're far too kind. You're far too, thank you. Thank you. I love you too. I love you too. And I score from the wheels of steel, my guy, my G. On the wheels of steel. It's Mr. Incredible. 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 The most wanted DJ. DJ Easy Beats. Okay. Okay. Now I play golf. Okay. All right. Well, any which way, now welcome on top of the show today. How everybody dey? How una day take go? Na the late night show and the night father don dey here to make sure say everybody dey very, very all right. And Easy Beat, today for Koko of the Day, go on touching heart story. Wey dey for that place, wey we like relate. Okay. Even to our guests wey go show for the show today. Okay. All right. So at the same time, before we start every, every, we go do our pose 101 of the day. You understand me now? Is we need to, we go lie down do this one. We go lie down do am. You, I go lie down here. You go lie down here. Where? Eh? You know, we all form the lie down in. Okay. You understand? Okay. You know, okay. So, ladies and gentlemen, as e be, based on the models wey we be, you understand now? They don't know. They don't know. They no dey call us o. Ah. They no dey call us o. To come be model. We don dey get the job small small. Now we dey choose now. You go show, we all dey select. Dey select. Based on. You understand? We dey model fire. You get me now? They don't know nothing. They don't, you ain't know nothing, man. Nothing. Nothing. We show you something. Something. Oh, man, chills. Easy. Lush am. Pose 101. Going down. You just spoil today. You just spoil everything. Eh? How I take make am like this? You don rest on top my head. My brother, I nearly fall for here just now. To be model no be joke o. You understand? But any which way, we die there o. We go die there. We die there. For this industry, every now we dey do. Ah, if we no blow, if we no blow. We dey sing now. E go shock them now. You know say I was singing on Friday. They don't know anything. Oh, yeah. Can I pour your wine? This Friday, this Friday, make we just Wetin we go do this Friday? No, mo we cool down. Mo cool down. We go shock them. We go shock una like this. Go surprise you, man. Eh? What up? Get out of here, man. Koko number one. Gbangam. Biggie dagba, biggie bing. When children come this earth from any means necessary, or from any available medium, or from any channel possible. You know, so sometimes, Na only one channel. Eh? Na only one channel. Only one channel. Shall be any channel possible. No, they do cesarean section now. And I say, and I say, That one na one channel. The main place na another channel. I no be two different channel. But na the same channel na dey supply the same. I know say they, you no dey argue with the night, I no dey worry you. So kind of, this is a kind channel now. No, no. E go just surprise you. Kathleen Jenner go born pikin tomorrow. E go shock you. E go shock you now. Okay. But for this gist now, they say get children, you no get how. Children, one way or the other, go always worry parents. Oh, yeah. Na one of the joy of parenting be that. Say pikin reach where pikin dey cry, dey worry you, dey shout for head, say, "Wetin? I no suffer my mama o." You know those kind talk wey parents always talk sometimes. "I no suffer, why you wan suffer me?" Na the beauty of parenthood be that. Okay. Because if you no see pikin born, you no go fit yarn that kind thing. True, true. But now, this particular Oyibo woman for Obodo Oyibo side there, she now come, pikin come dey frustrate am. And na normal parenting frustration. Okay. Wey pikin no gree sleep, or e go dey form say e dey worry the whole house. Na normal thing. All right. Now, this woman na go go hustle for outside. By the time she come back, pikin go come start im own. You know wetin this woman come dey do? Come dey snap herself with the pikin for back with middle finger. She go see the picture. Pikin dey sleep now. So pikin dey sleep. She dey give am middle finger. So every time she dey take picture with middle finger, say, "Iwo, Iwo, you wan kill me, abi? You wan kill me?" Dey give her pikin middle finger. This one now. She dey even use swag, you know. Now they come ask am, say, why she dey do this thing? She say because the pikin na wahala. Na pain in my. But no be you born am. Why you dey do the do wey go bring the pikin? You no know say na wahala you dey cause for yourself. But as e be like this now, because the pikin na don learn. As far as I'm concerned, though, Don learn. Children get telegraphic memory. Once they see things dey happen, they see something. Ah, if you be pikin, you small, you never dey talk. Every time your mother dey do like this, you go learn am now. One day, you just dey for road, maybe you just dey church now. Pastor go dey say, "Ah, yeah." But no be too good thing. I dey tell you. Because they say the woman come say, she come say, na for Facebook she dey put the picture o. Ah, she dey even dey post am everywhere. She dey post am, she come go viral now. She get plenty of those pictures. She come say she try, you know, make the husband sef laugh for where e dey. But at the same time, the pikin dey frustrate am. Na make am dey snap the picture. Say, "I love my daughter very much, but she's a pain in my." Na your pikin. Whether you like am or not, we thank God say you get pikin. So make you say, thank God say you see pikin born. No be so? Yeah, I tell you. As the father wey you be, Easy B. No be so? You understand me now? Koko number two. I'm in love with the coco. I no come know who we wan dey believe now. Okay. If pastors now fit dey Lalovio. Lalovio, or dey shop their member, who are we to trust again? Because, look, somehow, somehow, e no too good to dey yarn about men of God dem anyhow. No, no, me personally, I no dey enjoy am. You understand? Me, I dey very, very careful, because you say, "Touch not my anointed and do my prophet no harm." Yeah, we sabi o. They no know. That can be found in Psalm 199 verse something. Abi? Easy Beat. Hosea 4 verse 2. Open am, check am now, you go see am for there. All right. So, but this particular pastor for Mafoluku, United Methodist Church. Some kind name of church. E go shock you. United Methodist Church for Mafoluku. The pastor now, e get house girl for house. Anytime wey mother in the Lord no dey. No dey. Okay. Pastor go shop am. He go dey shop the house girl. Final, final now, house girl come go carry belle. Pastor now come carry house girl, say make dem go comot the belle. Complications come dey. Na house girl kuku break the gist o. He say, "Me, I just come and dey o. Daddy in the Lord come and show." He come and show. He go dey do, dey do, dey do. I say, "It's not right." He say, "No," say na God na dey send am. Hey! All people dey lie for God and devil head. I dey tell you. One day na one day. Pastor own God gone, na him come take lie. Yeah, na. Pastor God. Him fowl don lay cook egg. Father, e don done. You see, your rice don done like this. Now pastor come get full mind. Come church, come say he wan come preach. Meanwhile, the girl don already cast for church o. Now pastor, as pastor just enter church, say, "Praise the Lord!" See where church people carry stone. He wa cool. The pastor come for church o. The pastor gbase. So carry Bible, dey run. No be, na just one day o. But if we catch you, members pursue am. They come go bring another pastor come. So now for church wey be say na him dey pastor, no be him be pastor again. They don elevate the guy. Another pastor na don carry enter the whole waka. So who are we to trust these days? Na only yourself you know. Last, last, you know, you no go na trust God and trust yourself. No even trust any man because you no know who be who. Some people, they claim to be pastor, they claim to be spiritual leaders, but at the same time, they no really be. They no reach, they no reach. You get me now? So put your trust in no man except God. Except who? God. One more time, Easy B, except God. Hallelujah. Koko number three. Easy Beat. Excuse me to say this. Your papa. You just shock me just now. I come dey suspect myself. Okay. All right. Doctors now. I no fit talk pastor. I no talk mama. Okay. Now doctor. See this selfie thing. Okay. e don dey cause too much wahala for this world. People now dey take unnecessary selfies these days. Unnecessary. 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 You wey be doctor now, okay, surgeon o, surgeon o. Okay. One woman dey born. You no go do the belle, do every, do the delivery. Make e comot there. Comot there. As he chook hand inside woman, as he chook hand inside woman wey wan born pikin, the woman dey shout for there, "Eh, eh!" Other ones dey shout, "Push, push, push!" Now she chook hand to, you know, they go do twist and do other thing with pikin. As one dey carry am, na carry. God. As they do, that step himself picture. They do selfie. As in hand, full hand dey inside. See the picture now. In hand dey inside the woman o. He should even do peace sef. Eh, do peace sign now. He do peace sign. Say, "We dey here, yo." Very, very gangster. Gangster doctor like this. Na to wear chain and put grills for teeth, na remain. I tell you. Mo know say you na gangster. For this kind of profession again. For doctor, pastor now, they don cast. Doctor now don misbehave. Who are we to trust again? Trust yourself. Na so they take dey do this, they forget spanner for people. I dey tell you, you just dey there. Inside belle, you know. Any which way, how una feel about the whole gist wey come now give una like this? Una give us una own side of the story, how you feel about am, where e touch you for your mitochondria, anywhere. All right, so let us know on top Twitter @WLateNightShow. Reach there, give us your own gist, and we go know how far. So after this one, I'll carry my first guest enter into the building, and we go relate together. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.